Numbers bung 1. Nam 11te simna. Aigupta gam akipan a hongpawt uh kum 2 kum, kha 2na, ni 1 niin, Sinai gamdai ah kihoupihna puanin ah Toupan Mosi a houpih a. Israel suante a omkhawm tengteng, a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh kizomdan bang zelin, pasal tengteng sim vekin. Kum 20 akipan tunglam, Israel laka galkap thei chiang peuhmah, nang leh Aronin a pawlpawlin na sim vek ding uhi. Huan, na kiangah nam chih laka khat, inkuana lu pen zel a om ding uh ahi. Huan, hiaite na kianga om dingte min ahi: Reuben nama Sedeur tapa Elizur, Simeon nama Zurisadai tapa Selumiel, Juda nama Aminadab tapa Nahson, Isakar nama Zuar tapa Nathanel, Zebulun nama Helon tapa Eliab, Joseph tate, Ephraim nama Amihud tapa Elisama, Manasseh nama Pedazur tapa Gamaliel, Benjamin nama Gideoni tapa Abidan, Dan nama Amisadai tapa Ahiezer, Aser nama Okran tapa Pagiel, Gad nama Deuel tapa Eliasaph, Naphtali nama Enan tapa Ahira. Hiaite mipite tel, a pi leh pute uh nama lu pen, Israel inkuana lu pente ahi uh, chiin. Huchiin Mosi leh Aronin huai mi a min uh a lohte uh a pi ua, mipi tengteng kha 2na, ni 1 niin a samkhawm vek ua, a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh kizomdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam teng a pipute uh min a taklang uhi. Toupan Mosi thu a piak bangin Sinai gamdai ah a simta hi. Israel tapa upa pen, Reuben tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh kizomdan bang zelin, pasal kum 20 akipan tunglam, galkap thei teng a sim ua, Reuben nam a simte uh, 46,500 ahi uhi. Simeon tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh kizomdan bang zelin, pasal kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Simeon nam a simte uh, 59,300 ahi uh. Gad tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh kizomdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Gad nama a simte uh, 45,650 ahi uh. Juda tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh kizomdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Juda nama a simte uh, 74,600 ahi uh. Isakar tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh kizomdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Isakar nama a simte uh, 54,400 ahi uh. Zebulun tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh kizomdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Zebulun nama a simte uh, 57,400 ahi uh. Joseph tate laka Ephraim tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh tamdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Ephraim nama a simte uh, 40,500 ahi uh. Manasseh tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh tamdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Manasseh nama a simte uh, 32,200 ahi uh. Benjamin tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh tamdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Benjamin nama a simte uh, 35,400 ahi uh. Dan tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, a min uh tamdan bang zelin, kum 20 akipan tunglam galkap thei teng a sim ua, Dan nama a simte uh, 62,700 ahi uh. Aser tate suante a chi chiin, a inkuankuanin, min uh tamdan bang jelin, kum 20 akipan tunglam, galkap thei teng a sim ua, Aser nama a simte uh 41,500 ahi uh. Naphtali tate suante a chichiin, a inkuankuanin, a min uh tamdan bang jelin, kum 20 akipan tunglam, galkap thei teng a sim ua, Naphtali nama a simte uh 53,400 ahi uh. Huaite ahi uh, Mosi leh Aronin Israel lupen 12 inkuana lupente toh a simte. Huchiin Israel suan a inkuankuan ua kum 20 akipan tunglam, galkap thei chiang teng, Israel gamate sim ahi uh. A simte teng uh 603,550 ahi uh. Levite. Levite pipute jaw a simtel kei uh. Toupan Mosi a houpiha, Levi chi jaw na simtel ding ahi keia, Israel mite lakah na simtel ding ahi sam kei. Levite jaw theihsakna biakbuk kem mite leh van tengteng kem mite dia seh zawk ding ahi. Biakbuka van tengteng a zong jel ding ua, a kem ding ua, tua biakbuk a kimvelin a omkhum ding uh. Huan, biakbuk malama a pai chiangin Leviten a phel ding ua, huan biakbuk kaih ding chiangin Levite mahin a kai nawn ding uh. Namdang a hong kigolh peuhmah hihlup ding ahi. Huan Israel suanten amau mun chiatah a pawlpawlin a tamdan uh nungzui jelin a puaninte uh a kai ding uh. Leviten Israel suante khawmpi tunga hehna a omlouhna dingin theihsakna biakbuk kimvelah a kai ding uhi. Leviten theihsakna biakbuk a kep ding uh ahi, chia thu a na gen tak jiakin. Huchibangin Israel suanten a hih ua, Toupan Mosi thu a piak tengteng bangin, huchibangin a hih uh. Numbers bung 2. Giahmun leh pailaia namte omna mun. Huan Toupan Mosi leh Aron a houpiha, Israel suanten a inkuan chiamtehna uh tak chiatin, a pawl uh hihdan bangin, a puanin uh a kaih ding uh ahi. Kihoupihna puan ngat chiatin a kimvelin a kai ding uhi. Nisuahna lam suahlam panga a pawl uh tamdan dungzui jela puanin kai dingte Juda pawlte ahi ding uh. Huan, Juda tate laka lupen ding jaw Aminadab tapa Nason ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 74,600 ahi uh. Huan, amah zoma puanin kai dingte Isakar chi ahi ding uh. Isakar tate laka lupen ding jaw Zuar tapa Nethanel ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 54,400 ahi uh. Huan, Zebulun chite, Zebulun tate laka lupen ding jaw Helon tapa Eliab ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 57,400 ahi uh. A pawl uh tamdan bang jelin Judate a simte uh 186,400 ahi uh. Amauten ma a kaih jel ding uh ahi. A pawl uh tamdan bang jelin a sim lam pangah Reubente pawl a om ding uh. Reuben tate laka lupen Sedeur tapa Elizur ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 46,500 ahi uh. Huan a zoma kai dingte Simeon chi ahi ding uh. Simeon tate laka lupen ding zaw Zurisadai tapa Selumiel ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 59,300 ahi uh. Huan, Gad chite, Gad tate laka lupen ding Reuel tapa Eliasaph ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 45,650 ahi uh. Reubente tamdan 151,450 ahi uh. A pawl uh dungzuiin, a zomin amau a pawtkhe ding uhi. Huchiin kihoupihna puanin akipan khe dinga Levite bel a laiah a om ding ua, a omna thuthu jelin a pawlpawlin a pai chiat ding uhi. A pawl tamdan thuthuin a tum lam pangah Ephraimte a om ding uh. Ephraim tate laka lupen ding zaw Amihud tapa Eliasam ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 40,500 ahi uh. Huan a zomin Manasse chi ahi ding ua, Manasse tate laka lupen ding Pedazur tapa Gamaliel ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 32,200 ahi uh. Huan a zom nawnin Benjamin chite, Benjamin tate laka lupen ding Gideoni tapa Abidan ahi ding. Huai sima om a pawlte tamdan 35,400 ahi uh. Huan Ephraimte tamdan 180,100 ahi uh. Huan a zomzom nawnin a paikhe ding uhi. A pawl uh tamdan bang jelin Dante a mal lam pangah a om ding uh. Dan tate laka lupen ding Amisadai tapa Ahiezer ahi ding. Huai sima omte a pawlte tamdan 62,700 ahi uh. Huan a zoma puanin kai dingte Aser chi ahi ding uh. Aser tate laka lupen ding Okran tapa Pagiel ahi ding. Huai sima omte a pawlte tamdan 41,500 ahi uh. Huan a zom nawnin Naphtali chite, Naphtali tate laka lupen ding Enan tapa Ahir ahi ding. Huai sima omte a pawlte tamdan 53,400 ahi uh. Dante tamlam 157,600 ahi uh. Huan amaute'n a pawlpawla pawtkhiain nung a hondan jel ding uhi. Hiaite Israel suante inkuan tenga a misimte uh, a tamdan uh 603,550 ahi uh. Levite bel Israel suante laka sim ahi kei uhi, Toupa'n Mosi thu a piak bangin. Huchibangin Israel suante'n a hih ua, Toupa'n Mosi thu a piak bang jelin a pawlpawlin puanin a kai uh. Huan huchimah bangin a chichiin a inkuankuan jel un a kipankhe sek uhi. Numbers bung 3. Levite a nasep ding uh a hihzah uh. Hiaite Sinai tanga Toupa'n Mosi a houpih laia Aron leh Mosi suana mite ahi uh. Aron tapate min a upapen Nadab, Abihu, Eleazar, Ithamar ahi uh. Hiaite siampu dinga thaunilh, siampu nasem dinga hihtuam Aron tapate min ahi. Huan Nadab leh Abihu a hih uleh Sinai gamdaia mei zat louh ding chih Toupa maa a lat lai un Toupa maa a si ua, ta a nei kei uh. Eleazar leh Ithamar in a pa uh Aron dam laia siampu nasep a sem uhi. Huan Toupa'n Mosi a houpih a, Levi chite siampu Aron kiangah pi inla, a na a sep theihna ding un a kiangah omsakin. Huan amau biakbuka nasepna semin, kihoupihna puanin chinah amah leh khawmpi tengteng tuam dingin na a sem ding uh. Huan kituahkhawmna puanin van tengteng a kem ding ua, Israel suante tuama biakbuk nasepna a sem ding uh. Huan Levite bel Aron leh a tapate kiangah na lan dinga, Israel suante tuam din a kianga lat ahi uhi. Aron leh a tapate bel nasep dinga a siampu hihna uh a tangni louh ding uh. Namdang hong kigolhte hihlup ding ahi uh, chiin. Huan Toupa'n Mosi a houpih a, Ngaiin, Levite, Israel suante laka kipan Israel suante tachil sul hong masapen siaka keimah ngeiin ka lak ahi uh. Levite keia ahi ding ua, tachil tengteng lah keia ahi ngal ua. Aigupta gama tachil tengteng ka hihlup niin, Israelte gama tachil tengteng a mihing a ganin ka tuam dingin ka kham a ahi. Keia ding ahi uh, kei Toupa ka hi, chiin. Huan Toupa'n Sinai gamdaiah Mosi a houpih a, Levi tate a inkuankuan un a khangkhang un sim inla, pasal peuhmah kha 1 akipan tunglam na sim ding ahi, chiin. Huchiin Mosi'n a hih dinga thupiak bangin Toupa thu bangin a sim chiat a, Levi tapate min Gerson, Kohat, Merari ahi uh. Huan amau suangpa Gerson tapate min Libni leh Simei ahi uh. Amau suangpa Kohat tapate Amram, Izhar, Hebron, Uzziel ahi uh. Amau suangpa Merari tapate Mali leh Musi ahi uh. Hiaite a inkuan uh bang jela Levite suante ahi uhi. Gerson bel Libnite leh Simeite suangpa ahi. Hiaite Gersonte suante ahi uhi. Pasal tengteng kha 1 akipan tunglam a simte uh 7,500 tak a ching uhi. Gersonte suanten a puan in uh biakbuk tumlam pangah a kai ding uhi. Huan Gersonte inkuana lupen Lael tapa Eliasaph ahi ding. Gerson taten kihoupihna puan ina a kep ding uh, biakbuk leh puan in ahi ding, a tung khawng, a kihoupihna puan ina kongkhak puanjak khawng, a intual jakte, biakbuk china a intual kongkhak puanjak khawng, maitam kima hawng, huailaia zat ding khau tengteng. Huan Kohat bel Amram te, Izhar te, Hebron te, Uzziel te suangpa ahi. Hiaite Kohat suante ahi uh, pasal tengteng kha 1 akipan tunglam a simdan bang un 8600 ahi uh, mun siangthou kem mi ding. Kohat tapate suanten biakbuk simlam panga a puanin uh a kai ding uh. Kohat te suante inkuana lu pen ding bel Uzziel tapa Eliazaphan ahi ding. A kep dingte uh, bawmte, dohte, sathau khawnvak koihna, maitam, mun siangthoua nasepna tuium belsuan tengteng, puanzakte, huailaia nasepna thil tengteng ahi ding. Huan siampu Aron tapa Eleazar bel Levite lu pen ahi dinga, mun siangthou kem mite a heu ding hi. Merari bel Mali te leh Musi te suangpa ahi. Hiaite Merari suante ahi uh, pasal tengteng kha 1 akipan tunglam a simdan bang un 6200 ahi uh. Merari suan inkuana lu pen Abihail tapa Zuriel ahi. Biakbuk mal lam panga a puanin uh a kai ding uhi. Merari tapate kep dinga sehte, biakbuk khuam lepkhawm bang, bangkalte, a khuamte, a kingakna khuakkuakte, a vanzat tengteng, nasepna vanzat tengteng ahi uh. A kongpi umna khuamte, a kingakna khuakkuakte, a kilhbelhna leh a khaute toh. Biakbuk suahlam pang kihoupihna puanin chin, nisuahna lama puanin kai ding bel Mosi leh Aron leh a tapa ahi ding ua, mun siangthoua Israel suante tuam dingin a kul peuhpeuh a sem ding uh. Namdang hong kigolh peuhmah hihlup ding ahi, chiin. Toupa thupiaka Levite a inkuankuan ua pasal tengteng, kha 1 akipan tunglam, Mosi leh Aronin a sim teng uh 22000 ahi uh. Huan Toupan Mosi kiangah, Israel suante laka tachil, pasal kha 1 akipan tunglam teng sim inla, a zah uh theiin. Huan Levite bel Toupa ka hi, Israel suante laka tachil teng sikin non laksak ding ahi. Huan Levite gante Israel suante gan teng piang masapen sikin, a chi a. Huan Mosiin Toupan thu a piak bangin Israel suante laka tachil teng a sim. A min uh kizom bang zelin kha 1 akipan tunglam tachil pasal teng a sim uh 22273 ahi uh. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante laka tachil teng sikin Levite la inla, a gan uh sikin Levite gan, Levite kei a ahi ding ua, kei Toupa ka hi. Huan Levite sanga a tamna uh Israel suante tachil 273 tatna dingin sekel 5 chiat na la ding ahi. Mun siangthoua sekel bangin na la ding hi. Sekel bel gera 20 ahi. A valte tatna sum pen Aron leh a tapate na piak ding ahi, chiin. Huan Mosiin Leviten a tat ban ua a tatna sum uh a la a, Israel suante tachil lak akipanin sum a la a, sum siangthou sekel bangin 1365 a la hi. Toupan Mosi thu a piak, Toupa thu bangin Mosiin tatna sum Aron leh a tapate a pia hi. Numbers bung 4. Pailaia Levite hih dingte. Huan Toupan Mosi a houpih a, Levi tate laka Kohat tate a khangkhang un, a inkuankuan un, sim vek un. Kum 30 akipan tunglam, kum 50 tanin nasepna na, kihoupihna puanin a sem ding teng. Kihoupihna puanin mun siangthou pena Kohat tapate nasep ding hiai ahi. Ommun a suan ding teng un Aron a tapate toh a lut ding ua, mun siangthou puanzak a hawkkhe ding ua, huaiin thukhun bawm a khuh ding uh. Tua pen ngalvang vunin a khuh ding ua, huai pen puandum buangin a khuh ding ua, a zawnna chiang a thuah ding uh ahi. Huan etsakna tanghou dohkan tungah puandum buang a phah ding ua, huailaiah kuangte, keute, belhbute leh noute a butkhiakna ding a koih ding uh ahi. Huan tatlak loua tanghou koih huailaiah a om ding ahi. Tua pen puansanin a khuh ding ua, a khuhna ngalvang vunin a khuh ding uh, a zawnna chiang a thuah ding uhi. Huan vaksak khawnvak koihna leh huai adinga a zat ding ua khawnvakte, a taitehte, a vu koihnate, thaubing tengteng, puandum buangin a khuh ding uhi. Huai leh a vanzat tengteng a khuhna ngalvang vuna khuhin a zawnna ah a koih ding uh ahi. Huan, dangkaeng maitam puandum buangin a khuh ding ua, a khuhna ngalvang vunin a khuh nawn ding uh. A zawnna chiang a thuah ding uhi. Mun siangthou, huailaia a vanzat uh, tuium belsuan tengteng a la vek ding ua, puandum buangin a tun ding ua, a khuhna ngalvang vunin a khuh ding uh, a zawnna ah a koih uhi. Huan, maitama meivu a la mang ding ua, a tungah puan sandup a phah ding uh. Huan, a tungah a nasep vialvialna uh, tuium belsuan tengteng, meilaknate, sathukna sikkhutte, vutluahnate, tuikuangte, maitam tuium belsuan tengtengte a koih ding uhi. Huan, a khuhna ngalvang vunin a khuh ding uh, a zawnna a bulh ding uh. Huan, Aron leh a tapaten mun siangthou leh mun siangthou van tengteng ommun suan dinga a khuh khit chiang un, huai khit chiangin a zawng dingin Kohat tapate a hongpai ding uhi. Ahihhangin thil siangthou himhim a khoih ding uh ahi kei; huchilouin zaw a si kha ding uhi. Hiaite kihoupihna puanin a Kohat tapate nasep ding ahi. Huan, siampu Aron tapa Eleazar sep ding, det ding thaute, namtuite, tatlak louha tangbuang thillatte, sathau nilhchite, biakbuk, huailaia thilom tengtengte, mun siangthou leh a vante ngaihtuah khawng ahi, chiin. Huan, Toupan Mosi leh Aron a houpiha, Kohat suan inkuan zaw Levite laka kipan mang mailoua, thil siangthoute khoih loua, si loua a om theihna ding un, hichibangin hihin. Aron leh a tapate lut uhenla, a sep ding uh leh a tantuam ding chiat uh sehsakin; ahihhangin thil siangthou en dingin sawtlou chik leng lut kei uhen; a lut uleh a si ding uh, chiin. Huan, Toupan Mosi a houpiha, Gerson tapate leng a inkuankuan un a khangkhang un sim vekin; kum 30 akipan a tunglam kum 50 a upa tanin nasepna na kihoupihna puanin a sem thei ding teng zah sim vekin. Gerson suante tantuam nasep lam leh puak lam ahi. Biakbuk puanzakte, kihoupihna puaninte, a khuhnate, a tung khuhna ngalvang vunte, kihoupihna puanin kongkhak puanzakte, intual puanzakte, intual kongkhak puanzakte, a biakbuk leh maitam bula a khaute, a vanzat tengteng uh toh a po ding ua, hih dia kiphamoh peuhmah a hih ding uh ahi. Gerson suante nasep, a nasep lam uleh puak lamah a tantuam tengteng uh, Aron leh a tapate a ahi ding. A hih ding uh banghiam nengneng tana sehsak dingin thu na neisak ding; huaite kihoupihna puanin a Gerson suante nasep ahi. A hih ding uh siampu Aron tapa Ithamar seh ding ahi. Merari tapate a khangkhang un a inkuankuan un na sim ding ahi. Kum 30 akipan tunglam kum 50 a upa tanin kihoupihna puanin a sem ding zah na sim vek ding ahi. Kihoupihna puanin a a nasep uh, a tantuam ding uh hiai ahi: Biakbuk khuam lepkhawmte, a bangkalte, a khuamte, a kingakna khuakkuakte, a intual umna khuamte, a kingakna khuakkuakte, a kilhbelhnate, a khaute, a vanzat tengteng leh a vanzat dang tengteng puakte. A min uh lou zel chiatin a tantuam ding uh na sehsak ding ahi. Huaite amau siampu Aron tapa Ithamar heua, kihoupihna puanin a Merari tapate suanten a hih ding uh banghiam nengneng tana a nasep dan ding uh, chiin. Huchiin Mosi leh Aron leh khawmpi laka lupenten Kohatte tapate a khangkhang un a inkuankuan un a simta ua. Kihoupihna puanin a nasepna ading, michih nasem dia kisate, kum 30 akipan tunglam kum 50 a upa chiang, huaite a khangkhanga a sim uh 2750 ahi uhi. Hiaite ahi uh, kihoupihna puanin a na sem zel Kohatte suan a simte uh, Mosi zanga Toupa thupiak banga Mosi leh Aron in a simte uh. Huan hiaite a inkuankuan a khangkhang ua kisim Gerson tate ahi uh. Kum 30 akipan tunglam kum 50 a upa, kihoupihna puanin a nasepna dinga michih nasem zel dia kisate. Huai a khangkhanga, a inkuankuan ua a simte uh 2630 ahi uh. Huaite ahi uh Gerson tapate suante, kihoupihna puanin a nasemte teng. Toupa thupiak banga Mosi leh Aron in a simte uh. Huan, huaite a inkuankuan ua a khangkhang ua Merari tapa a simte uh ahi. Kihoupihna puanin a sem dinga nasem zah ding, kum 30 akipan a tunglam kum 50 a upa chiang. Huai a khangkhanga, a inkuankuan a a simte uh 3200 ahi uh. Huaite ahi uh Merari tapate suante a sim uh. Mosi zanga Toupa thupiak banga Mosi leh Aron in a simte uh. Mosi leh Aron leh Israelte lupenten a khangkhanga, a inkuankuana a simte uh a vek un huai teng ahi uh. Nasem ding leh kihoupihna puanin a puakchi pomi ding zah, kum 30 akipan a tunglam kum 50 a upa chiang. Huai a simte uh 8580 ahi uh. Mosi zanga Toupa thupiak banga michih a sep ding uleh a tantuam ding uh dungzui jela a sim ahi. Huchibang takin Toupan Mosi thu a piak banga sim ahi uhi. Numbers bung 5. Sianglou thu leh ditnawn thua dan zuih dingte. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante a giahna mun ua kipan phak tengteng leh si pawt tengteng leh misi jiaka buah peuhmahte pawtkhesak vek dingin thu pia in. Numei pasal na pawtkhesakin dainawlah na koih ding ahi. A laitaka ka om sek a giahna mun uh a buahsak kha ding uhi, chi in. Huchiin Israel suanten huchibangin a hih uhi. Dainawlah a koihkhia ua, Toupan Mosi kianga a gen bangin Israel suanten a hih uh. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante kiangah gen inla, pasal hiam, numei hiamin Toupa tungah thil bangpeuh na hihkhialin moh taleh, a hihkhelhna uah thupha a tawi ding uh ahi. Huan, a hihkhelhna man pen kimtakin dit ding ahi. Huan, a mun nga a khena mun khat a hihkhelhna pa a piak behlap ding ahi. Ahihhangin khelhman huai miin tanau a neih kei leh, khelhman Toupa kianga lat pen siampu tuam ahi ding. Kilepna belampa simlouhin kilepna a bawl ding ahi ding. Huan, Israel suante thil siangthou vei thillat tengteng siampu kianga a lat peuhmah siampu tuam ahi ding. Michih thil siangthou siampu tuam ahi dinga, min siampu a piak peuhmah a tuam ahi ding, chi in, a chi hi. Mullitna thubuaia vaihawm dan. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante kiangah gen inla, a kiang uah, mi a ziin khotuam lama ngatsanin khial henla, min luppih henla, a pasalin lah theikei ngal leh, huchibanga a om nilouh a, kihihthanghuai pipi a kigenkhe nailou lah hiin, a thei lah kuamah omlou, matlouh lah hi ngal leh, huan, lungsim puin a zi mullitin, amah lah na thanghuai leh, ahihkeileh mullitna lungsim puin a zi na mullitin, amah lah na thanghuai kei leh, huchibang ahihleh huai miin amah adia thillat, barli buh tangbuang efa mun 10 a khena mun khat tawiin, a zi siampu kianga a pi ding ahi. Sathau a buak ding ahi kei a, begaw leng a nuh ding ahi sam kei. Mullit thoihna tangbuang thillat, theihgigenna thillat, thulimlouhna theihkhiakna ahi ngala. Huan siampuin a honpi dinga, Toupa maa a dingsak dinga. Huan siampuin leibelin tui siangthou a la dinga, biakbuk pialkhanga leivui a la dinga, tuiah a khe ding. Huan siampuin huai numei Toupa maa a dingsak dinga, a sam a khahkhe sak dinga, theihgigenna tangbuang thillat, huai thil thillat a tawisak dinga, siampuin hamse tungsak tuikha a tawi ding. Huan siampuin huai numei a kichiamsak dinga, numei kiangah, na pasal hilou, midang kuamahin hon luppih kei a, nitna lama na lampial kei leh hamse tungsak hiai tui kha akipan na hong hul ding. Ahihhangin khodang lam nga a na nitna na pasal lou mi kuahiamin a hon luppih leh na hul kei dinga, a chi ding. Huan siampuin numei a vau dinga, a kichiamsak ding. Numei kiangah siampuin, Toupan na pheipi a zawtsaka, na gil a bawksak leh, Toupan na chipihte hamse thuakin nang hon bawl hen. Huan hamse tungsak hiai tui na gilah a lut dinga, na gil a bawksak dinga, na pheipi a zawsak ding. Huan numeiin, Amen, amen, a chi ding. Huan siampuin huai hamse thute laibu ah a gelh dinga, tui ah a diah ding hi. Huan numei hamse tungsak tui kha a dawnsak ding ahi. Huchiin hamse tungsak tui kha a gil sungah a lut dinga, a hong kha ding. Huan siampuin mullitna thillat tangbuang numei khut akipan a la dinga, Toupa maah huai tangbuang thillat a vei dinga, maitam ah a paipih ding hi. Siampuin tangbuang thillat theihgigena pham khat a la dinga, maitam ah a hal dinga, huai khitin tui numei a dawnsak ding ahi. Huan tui a dawnsak leh hichi ahi dinga, a hong nita, a pasal tunga thil a hihkhial a na hih leh, hamse tungsak huai tui a gil sungah a lut dinga, a hong kha dinga, a gil a hong bawk dinga, a pheipi a hong zaw dinga, huchiin numei a chipihte thuaksaknu a hong hi ding hi. Ahihhangin numei a nit keia, a siangthou leh a hul dinga, naupai thei zel ahi ding. Hiai zi, khodang lam nga a a pasal hilou midang toh kihih nin hiam, pasalin mullitna lungsim a hong put a, zi a mullit hiam chianga, vaihawm ding dan ahi. Huchiin Toupa maah a pi dinga, huan siampuin hiai dan tengteng bangin a tungah a hih ding. Huchiin pasal pen thulimlouhna a hul dinga, numeiin a khelhna moh a po ding hi, chiin, chiin. Numbers bung 6. Nazareth mi dante. Huan Toupan Mosi a houpiha, Israel suante kiangah gen inla, a kiang uah, Pasal hiam, numei hiamin leng bang hiam thuchiam tuam, Toupa dinga kipiakna Nazareth thuchiam a chiam laiin, uain leh zu a ngawl ding ahi. Uain thuk leng, zu thuk leng a dawn ding ahi kei. Grep tui leng a dawnin, grep min dup hiam, min vuai leng a nek ding ahi sam kei hi. A kihihtuam sungteng, grep guia, a laia, a tang leng, a hawng leng a nek ding ahi kei. Kihihtuamna thu a chiam sungteng, a lu leng metlouh hial ding ahi. Toupa adia a kihihtuam sung, ni a kim mateng, hihtuam ahi dinga, a sam a hawi ding ahi. Toupa adia a kihihtuam sungteng, misi luang a naih ding ahi kei. A pate, a nute, a unaupate, a sanggamnute hiam sih thu ah leng a kihihnin ding ahi kei. Pathian adia a kihihtuamnain a gak ziakin, a kihihtuam sungteng Toupa tuam ahi. A kianga mi hong siguihin, a kihihtuamna lutang hon hihnin ta bang hileh, a kisiansak ni, a ni sagih niin a lu a met ding ahi. Huan, ni giat niin kihoupihna puanin kongkhak a siampu kiangah vakhu kop khat hiam, vapal nou kop khat hiam hon tawi ding ahi. Huan, siampuin khat khelh thoihna dingin a lan dia, khat halmang thillat dingin, misi ziaka a hihkhelhna ah kilemna a bawlsak ding. Huan, huai ni mahin a lu a hihsiangthou ding ahi. Huan, moh thoihna dingin belamnou a pa kum khata upa hon tawiin, a kihihtuam nite Toupa kiangah a hihhoih nawn ding. A kihihtuamna hihnit ahih ziakin, ama a pen lah bangmah lou ahi ta ngala. Huan, hiai Nazareth mi a kihihtuamna ni bi uh a kim hun chia hihdan ding ahi. Kihoupihna puanin kongkhak ah pi ding ahi ding. Huan, Toupa dia thillat dingin belampa kum khata upa gensiatbei, halmang thillat dingin khat, khelh thoihna dingin belamnou a nu kum khata upa gensiatbei khat, lemna thillat dingin belampa gensiatbei khat, silngou sohlouh tanghou leh tangbuang nel mahmah, thaua mek, tanghou beu leh thaua zut tanghou pek, pa bawm khat. A tangbuang thillat ding uh leh dawn ding thillat dingte toh a lat ding uh ahi. Huan, siampuin huaite Toupa ma a lan dinga, a khelh kithoihna leh a halmang thillat a lan ding. Huan belampa pen bawma tanghou silngou sohlouhte toh lemna kithoih thillat adingte Toupa kiangah a lan ding. Siampuin tangbuang thillat leh dawn ding thillat mah leng a lan tel ding hi. Nazareth miin kihoupihna puanin kongkhak ah a kihihtuamna lu a met dinga, kihihtuamna sam a la dinga, lemna kithoihna thillat nuaia mei ah a khul tum ding hi. Huan siampuin belampa liang, huan min leh bawma silngou sohlouh tanghou khat leh silngou sohlouh tanghou pek pa khat a la dinga, Nazareth miin a kihihtuamna lu a met khitin a tawisak ding. Huan siampuin vei thillat dingin Toupa maah a vei ding ahi. Hiai siampu tuam ahi ding, awmvei leh liangvei toh. Huai khit chiangin Nazareth miin uain a dawn thei ta ding hi. Hiai ahi Nazareth mi thuchiam dan leh Toupa maa a thillat dan uh. Amah ut thua lat simlouhin a kihihtuamna thuchiam dungzui jelin a hih ding ahi, chiin, chi in. Siampu vualzawlna. Huan Toupan Mosi a houpiha, Aron leh a tapate kiangah, Hichibangin Israel suante na vualzawl ding ahi. A kiang uah, Toupan nou hon vualzawlin hon veng zel hen. Toupan a mel na tunguah vaksak henla, hon hehpih zel hen. Toupa nou lam hong nga henla, lungmuanna nou hon pia hen, chiin gen un, chiin gen in. Huchibanga hihin Israel suante ka min tuansak ahi dinga, huan ken ka vualzawl ding, chi in.